ต่อไป Uposathakaraṇato pubbe navavidhaṃ pubbakiccaṃ kātabbaṃ hoti. Taṇṭhānasammajjanañca tattha padīpujjalanañca āsanapaññapanañca pānīyaparibhojanīyūpaṭṭhapanañca chandārahānaṃ bhikkhūnaṃ chandāharaṇañca tesaññeva akatuposathānaṃ pārisuddhiyāpi āharaṇañca utukkhānañca bhikkhugaṇanā ca bhikkhunīnamovādo cāti. Tattha purimesu catūsu kiccesu idāni suriyālokassa atthitāya padīpakiccaṃ natthi. Aparāni tīṇi bhikkhūnaṃ vattaṃ jānantehi ārāmikehipi bhikkhūhipi katāni parimitāni honti chandāharaṇapārisuddhiāharaṇāni. Pana imissaṃ sīmāyaṃ hatthapāsaṃ vijahitvā nisinnānaṃ bhikkhūnaṃ abhāvato natthi. Utukkhānaṃ nāma ettakaṃ atikkantaṃ ettakaṃ avasiṭṭhanti evaṃ utu atikkannā utūnīdha pana sāsane hemantagiṃsavassānānaṃ vassinā tīṇi honti. Ayaṃ vassānotu imasmiñca utumhi satta ca uposathā ekā ca pavāraṇā iminā pakkhena eko uposatho sampatto tayo uposathā atikkantā tayo ca uposathā ekā ca pavāraṇā avasiṭṭhā. Iti evaṃ sabbe āyasmantehi utukkhānaṃ dhāretabbaṃ. Bhikkhugaṇanā nāma imasmiṃ uposathagge uposathatthāya sannipatitā bhikkhū aṭṭhāti bhikkhūnaṃ gaṇanā. Imasmiṃ pana uposathagge te cattālīsa bhikkhū sannipatitā honti. Iti evaṃ sabbe āyasmantehi bhikkhugaṇanāpi dhāretabbā. Bhikkhunīnamovādo pana idāni tāsaṃ natthitāya natthi. Iti sakaraṇokāsānaṃ pubbakiccānaṃ katattā nikkaraṇokāsānaṃ pubbakiccānaṃ pakatiyā pariniṭṭhitattā evantaṃ navavidhaṃ pubbakiccaṃ pariniṭṭhitaṃ hoti. Niṭṭhite ca pubbakicce seso divaso catuddasī paṇṇarasī sāmaggī namaññataro yathājja uposatho paṇṇaraso yāvatikā ca bhikkhū kammappattā saṅghuposathārahā cattāro vā tato vā atirekā pakatattā pārājikaṃ anāpannā saṅghena vā anukkhittā te ca kho hatthapāsaṃ avijahitvā ekasīmāyaṃ ṭhitā. Tesañca vikālabhojanādivasena vatthusabhāgāpattiyo ce na vijjanti tesañca hatthapāsena pāsato bahikaraṇavasena vajjetabbo koci vajjanī puggalo ce natthi. Evantaṃ uposathakammaṃ imehi catūhi lakkhaṇehi saṅgahitaṃ pattakallaṃ nāma hoti kātuṃ yuttarūpaṃ. Uposatha-kammassa pattakallattaṃ viditvā idāni kariyamāno uposatho saṅghena anumānetabbo. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, ajjuposatho paṇṇaraso. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho uposathaṃ kāreyya, pātimokkhaṃ uddiseyya. Kiṃ saṅghassa pubbakiccaṃ? Pārisuddhiṃ āyasmanto ārocetvā pātimokkhaṃ uddisissāmi. Taṃ sabbeva santā sādhukaṃ suṇoma manasikaroma. Yassa siyā patti so āvikareyya, asantiyā pattiyā tuṇhī bhavitabbaṃ, tuṇhībhāvena kho panāyasmante pārisuddhāti vedissāmi. Yathā kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti, evamevaṃ evarūpāya parisāya yāvatatiyaṃ anusāvitaṃ hoti. Yo pana bhikkhu yāvatatiyaṃ anusāviyamāne saraṇo santiṃ āpattiṃ nāvikareyya, sampajānamusāvādassa hoti. Sampajānamusāvādo kho panāyasmanto trayiko dhammo vutto bhagavatā. Tasmā saramānena bhikkhunā paṇṇena visuddhāpekkhena santī āpatti āvikātabbā, āvikatā hissa phāsu hoti. Nidānaṃ niṭṭhitaṃ. Tatrime cattāro pārājikā dhammā desaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpanno sikkhaṃ appaccakkhāya dubbalyaṃ anāvikatvā methunaṃ dhammaṃ paṭiseveyya, na so terajānagatāyapi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu gāmā vā araññā vā adinnaṃ theyyasaṅkhātaṃ ādiyeyya, yathārūpe adinnādāne rājāno coraṃ netvā haneyyuṃ vā bandheyyuṃ vā pabbājeyyuṃ vā, corosi bālosi mūḷhosi thenosīti, yathārūpaṃ bhikkhu adinnaṃ ādiyamānopi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu bhikkhu sañcicca manussaviggahaṃ jīvitā voropeyya satthā harakaṃ vā sapariyeseyya maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya maraṇāya vā samārapeyya abhabbo puriso kiṃ pāpakena dujjīvitena maranti jīvitā seyyoti. Iti cittavādino cittasaṅkappo anekapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya maraṇāya vā samārapeyya yampi pārājiko hoti saṃvaso. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttarimanussadhammaṃ attūpanāyaṃ alamariyañāṇadassanaṃ samudācareyya iti jānāmīti passāmīti, tato aparena samayena samuggāhayamāno vā asamuggāhayamāno vā āpanno visuddhāpi kho evaṃ vadeyya ajānamevaṃ āvuso avacaṃ jānāmi avacaṃ vadāmi ujuṃ musā vilapinti antarātiṃmanā yampi pārājiko hoti saṃvaso. Uddiṭṭhā kho āyasmato cattāro pārājikā dhammā. Yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā na labhati bhikkhusaṃsatiṃ saṃvāsaṃ yathā pūrvetha pārājiko hoti saṃvaso. Tatthāyasmante pucchāmi kaccittha parisuddhā, dutiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā, tatiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā. Parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi, pārājikauddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sañcetanikā sukkavisatti antarasukkinnatā saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vippamuttanena cittena mātugāmena saddhiṃ kāyassaṃ saṅghaṃ samāpanneyya hāragāhaṃ vā veṇigāhaṃ vā aññatarassa vā aññatarassa vā aṅgassa parāmasanaṃ saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vippamuttanena cittena mātugāmaṃ duṭṭhullāhi vācāhi obhāseyya yathātaṃ yuvā yuvatiṃ methunūpasañhitāhi saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vippamuttanena cittena mātugāmassa santike attagāmapāricariyāya vaṇṇaṃ bhāseyya etadaggaṃ bhagini pāricariyaṃ yāmādisam sīlavantaṃ kalyāṇadhammaṃ brahmacariyaṃ etena dhammena pāricareti methunūpasañhitena saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu sañcarittaṃ samāpajjeyya itthiyā vā purisavāhitiṃ purisavāhivati jāyattha neva jārattha neva antaṃ sotaṃ gaṇhikāyāpi saṅghādiseso. Saññānīkāya pana bhikkhunā kuṭiṃ kārayamānena assāmikaṃ attuddesaṃ brahmacariyākāretvā taridaṃ maraṃ dīgharasso dvādasavidattiyo sugatavidattiyo tiriyaṃ sattantarā bhikkhū abhinetabbā vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ anārambhaṃ saparikkamanaṃ. Sārambhe ce bhikkhu vatthusmiṃ aparikkamane saññānīkāya kuṭiṃ kāreyya bhikkhū vā anabhineyya vatthudesanāya pamāṇo vā atikkāmeyya saṅghādiseso. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena sassāmikaṃ attuddesaṃ bhikkhū abhinetabbā vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ anārambhaṃ saparikkamanaṃ. Sārambhe ce bhikkhu vatthusmiṃ aparikkamane mahallakaṃ vihāraṃ kāreyya bhikkhū vā anabhineyya vatthudesanāya saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭho doso appatīto amūlikena pārājikena dhammena anuddhaṃseyya bhiyyo nāmaṃ imamhā brahmacariyā cāveyyanti, tato aparena samayena samuggāhayamāno vā asamuggāhayamāno vā amūlakañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti bhikkhu ca dosaṃ patiṭṭhāti saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭho doso appatīto aññabhāgiyassa adhikaraṇassa kiñci desaṃ lesamattaṃ upādāya pārājikena dhammena anuddhaṃseyya bhiyyo nāmaṃ imamhā brahmacariyā cāveyyanti, tato aparena samayena samuggāhayamāno vā asamuggāhayamāno vā aññabhāgiyañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti koci deso lesamatto upādinno bhikkhu ca dosaṃ patiṭṭhāti saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu samākassa saṅghassa bhedāya parakkameyya bhedanasaṃvattanikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādāya paggaṇhaṃ tiṭṭheyya, so bhikkhu bhikkhūhi evamassa vāceyyo: mā āyasmā samākassa saṅghassa bhedāya parakkami bhedanasaṃvattanikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādāya paggaṇhaṃ aṭṭhāsi, sametāyasmā saṅghena samaggo hi saṅgho sammodamāno avivaddhano ekuddeso phāsuvitthīti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya, yāvatatiyañce samanubhāsimāno taṃ paṭinissajjeyya, icchitaṃ kusalaṃ no ce paṭinissajjeyya saṅghādiseso. Tasseva kho pana bhikkhussa bhikkhū honti anuvattakā vakkavādakā eko vā dve vā tayo vā te evaṃ vadeyyuṃ: mā āyasmanto etaṃ bhikkhuṃ kiñci āvācutha, dhammavādī ceso bhikkhu, vinayavādī ceso bhikkhu, amhākañce so bhikkhu chandañca ruciñca ādāya voroti, jānāti no bhāsati, amhākampetaṃ khamatīti. Te bhikkhū bhikkhūhi evamassa vucceteyya: mā āyasmanto evaṃ avācutha, na ceso bhikkhu dhammavādī, na ceso bhikkhu vinayavādī, mā āyasmānampi saṅghabhedo rucitha, sametāyasmantaṃ saṅghena samaggo hi saṅgho sammodamāno avivaddhano ekuddeso phāsuvitthīti. Evañca te bhikkhū bhikkhūhi vuccamānā tatheva paggaṇheyyuṃ, te bhikkhū bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabā tassa paṭinissagāya, yāva tattayāñcesamanubrūhaye taṃ paṭinissajjeyyuṃ. Iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyyuṃ, saṅghādiseso. Bhikkhu paneva dubbacajālako hoti uddesaparyāpannesu sikkhāpadesu bhikkhūhi saha dhammikaṃ vocamāno attānaṃ avācanaṃ karoti: Mā maṃ āyasmanto kiñci avacuttha kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, ahampāyasmante na kiñci vakkhāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, viradāyasmanto mama vacanāyāti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa pācittiyo: Mā āyasmā attānaṃ avācanaṃ akāsi, vācanīyameva āyasmā attānaṃ karotu, āyasmāpi bhikkhū vadetu sahadhammena, bhikkhūpi samantaṃ vakkhanti sahadhammena, evaṃ saṃvattaṃ tassa bhagavato parisā yadhikaṃ aññamaññavacanena aññamaññavuṭṭhāpanenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāva tattayaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissagāya, yāva tattayañcesamanubrūhaye taṃ paṭinissajjeyya. Iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyya, saṅghādiseso. Bhikkhu paneva aññataraṃ gāmaṃ vā nigamaṃ vā upanissāya viharati kulasako pāpasamācāro, tassa kho pāpakā samācārā dissanti ceva suyyanti ca, kulāni ca tena duṭṭhāni dissanti ceva suyyanti ca. Yo pana bhikkhu āyasmato So bhikkhu bhikkhūhi evamassa pācittiyo: Āyasmā kho kuladūsako pāpasamācāro, āyasmato kho pāpakā samācārā dissanti ceva suyyanti ca, kulāni cāyasmatā duṭṭhāni dissanti ceva suyyanti ca, pakkamatāyasmā imamhā āvāsā, alante idha vāsenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno te bhikkhū evaṃ vadeyya: Chandagāmino ca bhikkhū, dosagāmino ca bhikkhū, mohagāmino ca bhikkhū, bhayagāmino ca bhikkhū, tādisikāya āpattiyā ekaccaṃ pabbājenti, ekaccaṃ na pabbājentīti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa pācittiyo: Mā āyasmā evaṃ avaca, na ca bhikkhū chandagāmino, na ca bhikkhū dosagāmino, na ca bhikkhū mohagāmino, na ca bhikkhū bhayagāmino. Āyasmā kho kuladūsako pāpasamācāro, āyasmato kho pāpakā samācārā dissanti ceva suyyanti ca, kulāni cāyasmatā duṭṭhāni dissanti ceva suyyanti ca, pakkamatāyasmā imamhā āvāsā, alante idha vāsenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāva tattayaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissagāya, yāva tattayañcesamanubrūhaye taṃ paṭinissajjeyya. Iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyya, saṅghādiseso. Uddiṭṭhā kho āyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā nava paṭhamāpattikā cattāro yāvatattayakā. Yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā yāvatihaṃ jānaṃ paṭicchādeti, tāvatihaṃ tena bhikkhunā akamhā parivatthabbaṃ. Parivutthaparivāsena bhikkhunā uttariṃ chārattaṃ bhikkhumānattāya paṭipajjitabbaṃ. Ciṇṇamānatto bhikkhu yattha siyā 20 gano bhikkhusaṅgho, tattha so bhikkhu abbhetabbo. Ekenapi ce ūno 20 gano bhikkhusaṅgho, taṃ bhikkhuṃ vāyāso ca bhikkhu anabbhito, te ca bhikkhū parihāyaṃ tattha sāmīci. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Saṅghādisesuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto dve aniyatā dhammā tesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ eko ekāya raho paṭicchanne āsane alaṅkammaniye nisajjaṃ kappeyya, tamenaṃ saddheyyavacasā upanītā disvā tiṇṇaṃ dhammānaṃ aññatarena vadeyya, pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā, nisajjaṃ bhikkhu paṭijānamāno tiṇṇaṃ dhammānaṃ aññatarena kāretabbo, pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā, yena vā sā saddheyyavacasā upāsikā vadeyya, tena so bhikkhu kāretabbo ayaṃ dhammo aniyato. Na heva kho pana paṭicchannaṃ āsanaṃ hoti nālaṅkammaniyaṃ, alañca kho hoti mātugāmaṃ duṭṭhullāhi vācāhi obhāsituṃ. Yo pana bhikkhu tathārūpe āsane mātugāmena saddhiṃ eko ekāya raho paṭicchanne āsane alaṅkammaniye nisajjaṃ kappeyya, tamenaṃ saddheyyavacasā upanītā disvā dvinnaṃ dhammānaṃ aññatarena vadeyya, saṅghādisesena vā pācittiyena vā, nisajjaṃ bhikkhu paṭijānamāno dvinnaṃ dhammānaṃ aññatarena kāretabbo, saṅghādisesena vā pācittiyena vā, yena vā sā saddheyyavacasā upāsikā vadeyya, tena so bhikkhu kāretabbo ayampi dhammo aniyato. Uddiṭṭhā kho āyasmanto dve aniyatā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? parisuddhetha āyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Aniyatuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammadesaṃ āgacchanti. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhūnaṃ ubbhatasmiṃ kaṭhine dasāhaparamaṃ atirekacīvaraṃ dhāretabbaṃ, tānikaṃ nissiyaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhūnaṃ ubbhatasmiṃ kaṭhine ekarattampi ce bhikkhu ticīvarena vippavaseyya, tatra bhikkhusammatiyā nissiyaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhūnaṃ ubbhatasmiṃ kaṭhine bhikkhuno paneva akālacīvaraṃ uppajjeyya, ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ, paṭiggahevā khippameva kāretabbaṃ. No cassa pāripūrimāsaparamattena bhikkhunā taṃ cīvaraṃ nikkhipitabbaṃ, ūnassa pāripūriyā siyā paccāsāya. Tato ce uttariṃ nikkhipeyya, siyāpi paccāsāya, nissiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā purāṇacīvaraṃ dhovāpeyya vā rajāpeyya vā ākoṭāpeyya vā, nissiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā hatthato cīvaraṃ paṭiggaṇheyya, tatra pārivajjikā, nissiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātakaṃ gahapatiṃ vā gahapatāniṃ vā cīvaraṃ viññāpeyya, tatra samayā, nissiyaṃ pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo: acchinnacīvaro vā hoti bhikkhuna sacīvaro yaṃ tattha samayo. Tañce aññātako gahapati vā patānī vā bahūhi cīvarehi abhihaṭṭhuṃ pavāreyya, santaruttaraparamattena bhikkhunā tato cīvaraṃ sāditabbaṃ. Tato ce uttariṃ sādiyeyya, nissiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātakassa gahapatissa vā patāniyā vā cīvaracetāpanaṃ upakkhaṭaṃ hoti. Iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā itthannāmaṃ bhikkhuṃ cīvaraṃ acchādessāmīti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, sādhu vata maṃ āyasmā iminā cīvaracetāpanena evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā acchādehīti, kalyāṇakamyataṃ upādāya, nissiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa ubhinnaṃ aññātakānaṃ gahapatīnaṃ vā patānīnaṃ vā paccekacīvaracetāpanā upakkhaṭā honti. Imehi mayaṃ paccekacīvaracetāpanehi paccekacīvarāni cetāpetvā itthannāmaṃ bhikkhuṃ cīvarehi acchādessāmāti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, sādhu vata maṃ āyasmanto imehi paccekacīvaracetāpanehi evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā acchādetha ubho va santā ekenāti, kalyāṇakamyataṃ upādāya, nissiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa rājā vā rājabhoggo vā brāhmaṇo vā gahapatiko vā dūtena cīvaracetāpanaṃ pahīneyya, iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā itthannāmaṃ bhikkhuṃ cīvaraṃ acchādehīti. So ce dūto taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Idaṃ kho bhante āyasmantaṃ uddissa cīvaracetāpanaṃ ābhataṃ, paṭiggaṇhātu āyasmā cīvaracetāpananti. Tena vatā so dūto evamassa vadeyya: Yo na kho mayaṃ āvuso cīvaracetāpanaṃ paṭiggaṇhāma, cīvarañca kho mayaṃ paṭiggaṇhāma, kālena kappinti. So ce dūto taṃ bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: Atthi panāyasmanto koci veyyāvaccakaroti. Cetthikena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakaro niddisitabbo, ārāmiko vā upāsako vā, eso kho āvuso bhikkhūnaṃ veyyāvaccakaroti. So ce dūto taṃ veyyāvaccakaraṃ saññāpetvā taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Yaṃ kho bhante āyasmā veyyāvaccakaraṃ niddisi, saññato so mayā upasampatto, āyasmā kālena cīvaraṃ acchādessatīti. Cetthikena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakaro upasaṅkamitvā dvittikkhattuṃ codetabbo, sāretabbo, atho me āvuso cīvarenāti. Dvittikkhattuṃ codayamāno sārayamāno taṃ cīvaraṃ abhibhādeyya, iccetaṃ kusalaṃ. No ce abhibhādeyya, catukkhattuṃ pañcakkhattuṃ chakkhattuparaṃ tuṇhībhūtena uddissa ṭhātabbaṃ. Catukkhattuṃ pañcakkhattuṃ chakkhattuparaṃ tuṇhībhūto uddissa tiṭṭhamāno taṃ cīvaraṃ abhibhādeyya, iccetaṃ kusalaṃ. No ce abhibhādeyya, tato ce uttariṃ vāyamamāno taṃ cīvaraṃ abhibhādeyya, nissiyaṃ pācittiyaṃ. No ce abhibhādeyya, yatassa cīvaracetāpanaṃ ābhataṃ, tattha sāmaṃ vā gantabbaṃ, dūto pahetabbo: Yaṃ kho tumhe āyasmanto bhikkhuṃ uddissa cīvaracetāpanaṃ pahinetha, na taṃ tassa bhikkhū kiñci atthaṃ anubhoti, yuñjantā āyasmanto sakaṃ, mā vo sakaṃ vinassīti. Yaṃ tattha sāmīci. Cīvaravaggo paṭhamo. Yo pana bhikkhu kosiyamissakaṃ chadanaṃ kārāpeyya, nissiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu suddhakāḷakanaṃ eḷakalomānaṃ chadanaṃ kārāpeyya, nissiyaṃ pācittiyaṃ. Navampana bhikkhunā chadanaṃ kārayamānena dve bhāgā suddhakāḷakanaṃ eḷakalomānaṃ ādātabbā, tatiyaṃ odātānaṃ catutthaṃ gocariyānaṃ. Anādā ce bhikkhu dve bhāge suddhakāḷakanaṃ eḷakalomānaṃ tatiyaṃ odātānaṃ catutthaṃ gocariyānaṃ navaṃ chadanaṃ kārāpeyya, nissiyaṃ pācittiyaṃ. Navampana bhikkhunā chadanaṃ kārāpetvā chabbassāni dhāretabbaṃ, orena ce channaṃ vassānaṃ Taṃ saraṇaṃ visajetvā vā avisajetvā vā aññaṃ navaṃ santhanaṃ kārāpayatra bhikkhusammatiyā nissampācittiyā nisīdanasanthanaṃ pana bhikkhunā kārayamānena purāṇasanthanassa sāmantā sugataviññatti ādhātappadūpanakaraṇāya. Anādā ce bhikkhu purāṇasanthanassa sāmantā sugataviññattiṃ navaṃ nisīdanasanthanaṃ kārāpaya nissampācittiyā bhikkhuno paneva addhānamaggapaṭipannassa ekakaromāni uppajjeyyuṃ. Ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbāni panevāti yojanaparamaṃ sahatthā hāretabbāni asante hārake. Tato ce uttariṃ hāreyya asantepi hārake nissampācittiyā. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā ekakaromāni dhovāpeyya vā rajāpeyya vā vijaṭāpeyya vā nissampācittiyā. Yo pana bhikkhu jātarūparajataṃ uggaṇheyya vā uggaṇhāpeyya vā upanikkhittaṃ vā sādiyeyya nissampācittiyā. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ rūpiyasaṃvohāraṃ samāpajjeyya nissampācittiyā. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ kāyavikkayaṃ samāpajjeyya nissampācittiyā. Ko sīvako dutiyo dasāhaparamaṃ atirekapatto dhāretabbo taṃ nikkāmayato nissampācittiyā. Yo pana bhikkhu ūnapañcabandhanena pattena aññaṃ navaṃ pattaṃ cetāpeyya nissampācittiyā. Tena bhikkhunā so patto bhikkhuparisāya nissajetabbo. Yo ca tassa bhikkhuparisāya pattapariyanto so ca tassa bhikkhuno padhāratabbo yante bhikkhu patto yāva bhedanāya dhāretabboti. Yaṃ tattha sāmīci. Yāni kho pana tāni gilānānaṃ bhikkhūnaṃ paṭisāyanīyāni bhesajjāni seyyathīdaṃ sappinavariraṃ telaṃ madhubhāṇitaṃ tāni paneva sattāhaparamaṃ sannidhikārakaṃ paribhuñjitabbāni taṃ nikkāmayato nissampācittiyā. Māso seso gimhā natti bhikkhunā vassikasāṭikacīvaraṃ pariyesetabbaṃ aḍḍhamāso seso gimhā natti katvā nivāsetabbaṃ orena ce māso seso gimhā natti vassikasāṭikacīvaraṃ pariyeseyya orenaḍḍhamāso seso gimhā natti katvā nivāseyya nissampācittiyā. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sāmaṃ cīvaraṃ datvā kupito anattamano acchindeyya vā acchindāpeyya vā nissampācittiyā. Yo pana bhikkhu sāmaṃ sutaṃ viññāpetvā tantavāyehi cīvaraṃ vāyāpeyya nissampācittiyā. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātako gahapati vā paṭānī vā tantavāyehi cīvaraṃ vāyāpeyya tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito tantavāye upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya. Idaṃ kho āvuso cīvaraṃ maṃ uddisivīyāti āyatañca karotha vitthatañca appitañca suvitthatañca supavāyitañca suligghitañca suvitacchitañca karotha. Appeva nāma mayampi samantānaṃ kiñcimattaṃ anupadajjeyyāmāti. Evañca so bhikkhu vatvā kiñcimattaṃ anupadajjeyya anāpuso piṇḍapātamattampi nissampācittiyā. Dasāhānāgataṃ kattikate māsi puṇṇamaṃ bhikkhuno paneva accekacīvaraṃ uppajjeyya accekaṃ maññamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ paṭihatvā yāva cīvarakālasamayaṃ nikkhipetaṃ tato ce uttariṃ nikkhipeyya nissampācittiyā. Upavasaṃ kho pana kattikapuṇṇamaṃ yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sāsaṅkasammatāni sappaṭibhayāni tathārūpesu senāsanesu ṭhanto ākaṅkhamāno dinnaṃ cīvarānaṃ aññataraṃ cīvaraṃ antaragare nikkhipeyya siyā ca tassa hāniyo koci deva paccayo tena cīvarena vippavāsāya chārattaparamantena bhikkhunā tena cīvarena vippavasitabbaṃ tato ce uttariṃ vippavaseyya tatra bhikkhusammatiyā nissampācittiyā. Yo pana bhikkhu jānaṃ sāyikaṃ lābhaṃ pariyataṃ attano pariṇāmayeyya nissampācittiyā. Pattavaggo tatiyo. Uddiṭṭhā kho āyasmanto tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Nissaggiyā pācittiyā dhammā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto dvenavuti pācittiyā dhammā tesaṃ āgacchanti. Sampajānamusāvāde pācittiyaṃ. Omasavāde pācittiyaṃ. Bhikkhupesacce pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannaṃ padaso dhammaṃ vāceyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannena uttarivirattatirattaṃ saha seyyaṃ bhāpeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saha seyyaṃ bhāpeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmassa uttari sapañcavācāhi dhammaṃ deseyya antaraviññunā purisena pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannassa uttari manussadhammaṃ āroceyya bhūtasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa dukkulaṃ āpattiṃ anupasampannassa āroceyya antarabhikkhusammatiyā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu paṭhaviṃ khaneyya vā khanāpeyya vā pācittiyaṃ. Musāvādavaggo paṭhamo. Bhūtagāmapāṭhapayattāya pācittiyaṃ. Aññavādake vihesake pācittiyaṃ. Ujjhāpanake gilāke pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sāyikaṃ mañcaṃ vā pīṭaṃ vā bhisiṃ vā kukkuccaṃ vā ajjhokāse santharitvā vā santharāpetvā vā tamanto neva uttareyya na uttarāpeyya anāpuccaṃ vā gaṇheyya. Pācittiyaṃ. Yo pana bhūsaṅgike vihāre seyyaṃ santharitvā vā santharāpetvā vā tamanto neva uttareyya na uttarāpeyya anāpuccaṃ vā gaṇheyya. Pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhusaṅghike vihāre jānaṃ pubbūpagataṃ bhikkhuṃ anūpagaccha seyyaṃ vinayassa sambādho bhavissati sopāgamissīti etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ. Pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ kupito anattamano saṅghikā vihārā nikkaḍḍheyya vā nikkaḍḍhāpeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhusaṅghike vihāre uparivehāsakuṭiyā āhaccapādakaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā abhinisīdeyya vā abhinipphāseyya vā pācittiyaṃ. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena yāva dvārakosā aggarattapanāya ālokasandhiparikkamāya dvitticchadanassa pariyāyaṃ appahariteti tena adhiṭṭhātabbaṃ. Tato ce uttariṃ appahariteti icchito adhiṭṭhaheyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sappādakaṃ udakaṃ tiṇaṃ vā mattikaṃ vā siñceyya vā siñcāpeyya vā pācittiyaṃ. Bhūtagāmavaggo dutiyo. Yo pana bhikkhu asammato bhikkhuniyo ovadeyya pācittiyaṃ. Sammatopi ce bhikkhu atthaṅgate suriye bhikkhuniyo ovadeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhunūpassayaṃ upasaṅkamitvā bhikkhuniyo ovadeyya tadassa bhayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo gilānā hoti bhikkhuniyaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya āmisahetu bhikkhū bhikkhuniyo ovadantīti pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ dadeyya antarapāribhātikā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ sibbeyya vā sibbāpeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ saṃvidhāya ekadānabhāgaṃ paṭipajjeyya anāvuso gāmaṃ tadampi antarassa bhayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo saddhakkamaniyo hoti vaggo sāsaṅkasammato sappaṭibhayoyaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ saṃvidhāya ekaṃ nāvaṃ abhirūheyya udagāminiṃ vā adhogāminiṃ vā antaratiriyantaranāya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ bhikkhunīpari pācittiyaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjeyya antarapubbe gihisamārambhā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ eko ekāya raho nisajjaṃ kāpeyya pācittiyaṃ. Ovādavaggo tatiyo. Agilānena bhikkhunā eko āvasarapiṇḍo bhuñjitabbo tato ce uttariṃ bhuñjeyya pācittiyaṃ. Gaṇabhojane antarassa bhayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo gilānasamayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo addhānagamanasamayo nāvābhirūhanasamayo mahāsamayo samaṇabhattasamayoyaṃ tattha samayo. Paramparabhojane antarassa bhayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo gilānasamayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayoyaṃ tattha samayo. Bhikkhuṃ paneva kūlaṃ upagataṃ pūvehi vā maññehi vā abhihaṭṭhuṃ pavāreyya ākaṅkhamānena bhikkhunā dvittipattapūrā paṭiggahetvā tato ce uttariṃ paṭiggaṇheyya pācittiyaṃ. Dvittipattapūre paṭiggahetvā tato nīharitvā bhikkhūhi saddhiṃ saṃvibhajitabbaṃ yaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu bhuttāvī pavārito anatiriyaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhuttāviṃ pavāritaṃ anatiriyattena khādanīyena vā bhojanīyena vā abhihaṭṭhuṃ pavāreyya handa bhikkhu khāda vā bhuñja vāti jānaṃ āsādanāpekkho bhuttasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu vikāle khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sannidhikārakaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā pācittiyaṃ. Yāni kho pana tāni paṇītabhojanāni seyyathāyaṃ sappinavariyā telaṃ madhu bhāṇḍayaṃ maccho maṃsaṃ khīraṃ dadhi. Yo pana bhikkhu evarūpāni paṇītabhojanāni agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu adinnaṃ mukhadvāraṃ āhāraṃ āhareyya aññatra udakadantapoṇā pācittiyaṃ. Bhojanavaggo catuttho. Yo pana bhikkhu acelakassa vā paribbājakassa vā paribbājikāya vā sahatthā khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā dadeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ evaṃ vadeyya ehāvuso gāmaṃ vā nigamaṃ vā piṇḍāya abhisameti tassa dāpetvā vā uyyojeyya gacchāvuso na me tayā saddhiṃ kathā vā nisajjā vā phāsu hoti ekasmiṃ kathā vā nisajjā vā phāsu hotīti etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sabhojane kūle anūpagaccha nisajjaṃ kāpeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ raho paṭicchanne āsane nisajjaṃ kāpeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ eko ekāya raho nisajjaṃ kāpeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nimantito sabhatto samāno santaṃ bhikkhuṃ anāpucchā purebhattaṃ vā pacchābhattaṃ vā kulesu cārittaṃ āpajjeyya aññatra sabhayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayoyaṃ tattha samayo. Agilānena bhikkhunā cātumāsapaccayena pavāraṇā sāditabbā aññatra punapavāraṇāya aññatra niccapavāraṇāya tato ce uttariṃ sādiyeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu yutaṃ senaṃ dassanāya gaccheyya aññatra tathārūpāya pācittiyaṃ. Siyā ca tassa bhikkhunā kocideva paccayo senaṃ gamanāya dvirattatirattaṃ tena bhikkhunā senāya vasitabbaṃ tato ce uttariṃ vaseyya pācittiyaṃ. Dvirattatirattañce bhikkhusenā yāva samaṇo uyodhikaṃ vā balaggaṃ vā senābyūhaṃ vā anīkadassanaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Acelakavaggo pañcamo. Surāmerayapāne pācittiyaṃ. Aṅgulipattorake pācittiyaṃ. Udake hassadhamme pācittiyaṃ. Anādariye pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhiṃsāpeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu agilāno visīvanāpekkho jotiṃ samādāyeyya vā samādāpeyya vā aññatra tathārūpapattiyā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu orenaḍḍhamāsaṃ nahāyeyya antarasamayā, pācittiyaṃ. Tathāyaṃ samayo, diyaḍḍho māso seso gimhā natthi vassānasappaṇṇo māso iccete aḍḍhateyyamāsā uṇhasamayo gilānasamayo kammasamayo addhānagamanasamayo vātavuṭṭhisamayo ayaṃ tattha samayo. Dvaṃ pana guṇā juralābhena tinnaṃ dubbaṇṇakaraṇānaṃ aññataraṃ dubbaṇṇakaraṇaṃ ādātabbaṃ nīlaṃ vā kaṭṭhammaṃ vā kāḷasāmaṃ vā. Anādā ce bhikkhu tinnaṃ dubbaṇṇakaraṇānaṃ aññataraṃ dubbaṇṇakaraṇaṃ ādātabbaṃ nīlaṃ vā kaṭṭhammaṃ vā kāḷasāmaṃ vā. Anādā ce bhikkhu tinnaṃ dubbaṇṇakaraṇānaṃ aññataraṃ dubbaṇṇakaraṇaṃ navaṃ cīvaraṃ paribhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā sikkhamānāya vā sāmaṇerassa vā sāmaṇeriyā vā sāmaṃ cīvaraṃ vikappetvā apaccuddhārakaṃ paribhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa pattaṃ vā cīvaraṃ vā nisīdanaṃ vā sūcigharaṃ vā kāyabandhanaṃ vā apanidheyya vā apanidhāpeyya vā anāvāso hassāpekkho pi, pācittiyaṃ. Surāpānavaggo chaṭṭho. Yo pana bhikkhu sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sappāṇakaṃ paribhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ yathādhammaṃ nihatādhikāraṃ punakkhammāya ukkoṭeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa jānaṃ duṭṭhullaṃ āpattiṃ paṭicchādeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ ūnavīsatidivasaṃ puggalaṃ sampādeyya, so ca puggalo anupasampanno, te ca bhikkhū gārayhā, idaṃ tasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ theyyasatthena saddhiṃ saṃvidhāya ekaddhānamaggaṃ paṭipadeyya anāvāso gāmantarampi, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ saṃvidhāya ekaddhānamaggaṃ paṭipadeyya anāvāso gāmantarampi, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya: Tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ājānāmi yathā yembentarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, tepi sevato nālaṃ antarāyāyāti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa pācittiyo: Māsmā evaṃ avaca, mā bhagavantaṃ apācikkhī, na hi sādhu bhagavato appagānaṃ, na hi bhagavā evaṃ vadeyya anekapariyāyena: Āvusoantarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, alañca pana te paṭisevato antarāyāyāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya, yāvatatiyañce samanubhāsitabbā no taṃ paṭinissajjeyya, icchitaṃ kusalaṃ no paṭinissajjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ tathāvādinā bhikkhunā akaṭānudhammena taṃ diṭṭhiṃ appaṭisatthena saddhiṃ sambhuñjeyya vā saṃvaseyya vā sahāvāseyya, pācittiyaṃ. Samaṇuddesopi cevaṃ vadeyya: Tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ājānāmi yathā yembentarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, tepi sevato nālaṃ antarāyāyāti. So samaṇuddeso bhikkhūhi evamassa pācittiyo: Mā āvuso samaṇuddeso evaṃ avaca, mā bhagavantaṃ apācikkhī, na hi sādhu bhagavato appagānaṃ, na hi bhagavā evaṃ vadeyya anekapariyāyena: Āvuso samaṇuddeso antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, alañca pana te paṭisevato antarāyāyāti. Evañca so samaṇuddeso bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so samaṇuddeso bhikkhūhi evamassa pācittiyo: Ajjatagge te āvuso samaṇuddesa na ceva so bhagavā satthā appaṭisitabbo, yampi caññe samaṇuddesā labhanti bhikkhūhi saddhiṃ dvirattatirattaṃ sahaseyyaṃ, sāpi te naticarapīḷe vinassāti. Yo pana bhikkhu jānaṃ tathāsītaṃ samaṇuddesaṃ upalāpeyya vā upaṭṭhāpeyya vā sambhuñjeyya vā saṃvaseyya vā sahāvāseyya, pācittiyaṃ. Sappāṇavaggo sattamo. Yo pana bhikkhu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno evaṃ vadeyya: Na tāvāhaṃ āvuso etasmiṃ sikkhāpade sikkhissāmi, yāva nāññaṃ bhikkhuṃ byattaṃ vinayadharaṃ paribhuñjāmīti, pācittiyaṃ. Sikkhamānena bhikkhave bhikkhunā aññātabbaṃ paribhuñjitabbaṃ paripañhitabbaṃ yaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu pātimokkhe uddissamāne evaṃ vadeyya: Kiṃ pana mayhaṃ khuddattānakhuddake sikkhāpadehi uddiṭṭhehi, yāvadeva kukkuccāya vihesāya virikhāya saṃvattantīti, sikkhāpadavivaṇṇake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aṇḍasmāsaṃ pātimokkhe uddissamāne evaṃ vadeyya: Idāneva kho ahaṃ ājānāmi yampi kira dhammo suttāgato suttapariyāpanno aṇḍasmāsaṃ uddesaṃ āgacchantīti. Tañce bhikkhuṃ aññe bhikkhū jāneyyuṃ nisinnapubbaṃ iminā bhikkhunā viṭṭhikkattuṃ pātimokkhe uddissamāne, ko pana vādo bhiyoti, na ca tassa bhiyyo aññāṇakanamutti. Atthi yañca tattha āpattiṃ āpanno, tañca yathādhammo kāretabbo, uttariñca samuho āropitabbo, tassa te āvuso lābhā, tassa te dulābhaṃ. Yaṃ tvaṃ pātimokkhe uddissamāne na sādhukaṃ aṭṭhikatvā manasikarosīti, idaṃ tasmiṃ mohanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kupito anattamano pahāraṃ dareyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kupito anattamano talasattikaṃ uggireyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ amūlakena saṅghādisesena anusaṃseyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sañcicca kukkuccaṃ upadaheyya iti samuttampi abhāsuṃ bhavissatī. Etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ bhaṇḍanajātānaṃ garajātānaṃ vivādāpannānaṃ upassutiṃ tiṭṭheyya yaṃ ime bhaṇissanti taṃ sossāmīti etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu dhammikānaṃ kammānaṃ chandaṃ datvā pacchā kiyyānāthammaṃ āpajjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghe viniyagāthāya vattamānāya chandaṃ adatvā uṭṭhāyāsanāpakammeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu samaggena saṅghena cīvaraṃ datvā pacchā kiyyānāthammaṃ āpajjeyya yathāsantu taṃ bhikkhū saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇāmentīti pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ parittaṃ puggalassa pariṇāmeyya pācittiyaṃ. Sahadhammikavaggo aṭṭhamo. Yo pana bhikkhu rañño khattiyassa muddhābhisittassa anikkhantarājake anikkhatarājake pubbe apasayamvidito indakhīlaṃ atikkāmeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ratanaṃ vā ratanasampattaṃ vā antaraajjhārāmā vā ajjhāvasthā vā uggaṇheyya vā uggaṇhāpeyya vā pācittiyaṃ. Ratanaṃ vā pana bhikkhunā ratanasampattaṃ vā ajjhārāme vā ajjhāvasthe vā uggahetvā vā uggaṇhāpetvā vā nikkhipitabbaṃ yassa bhavissati so harissatīti yaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu santaṃ bhikkhuṃ anāpucchā vikāle gāmaṃ paviseyya antaratathārūpā accāyikā kariyā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aṭṭhimāyaṃ vā dantamāyaṃ vā visāṇamāyaṃ vā sūciṃ kārāpeyya bhedakaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā kārayamānena aṭṭhaṅgulapātakaṃ kāretabbaṃ sugataṅgulena antaraheṭṭhimāya aṭṭhāniyāṭṭhānakāmayato chedakaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā tūlodaṃ kārāpeyya uddārakaṃ pācittiyaṃ. Nisīdanaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikaṃ kāretabbaṃ tadvidhamānaṃ dīghaso dve vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyaṃ diyaḍḍhaṃ dasā vidatthi tānakāmayato chedakaṃ pācittiyaṃ. Yo kaṇḍupaṭiṭṭhādiṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikā kāretabā tadvidhamānaṃ dīghaso catasso vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyaṃ dve vidatthiyo tānakāmayato chedakaṃ pācittiyaṃ. Vassikasāṭikaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikā kāretabā tadvidhamānaṃ dīghaso cha vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyaṃ aḍḍhateyyā tānakāmayato chedakaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sugatacīvarabharaṃ cīvaraṃ kārāpeyya atirekaṃ vā chedakaṃ pācittiyaṃ. Tadvidhaṃ sugatassa sugatacīvarabharaṃ dīghaso nava vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyaṃ cha vidatthiyo. Idaṃ sugatassa sugatacīvarapamāṇaṃ. Ratanavaggo navamo. Uddiṭṭhā kho āyasmanto dvenavuti pācittiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pācittiyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā, tesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā antaragharaṃ paviṭṭhāya hatthato khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā sahatthā parivā khādeyya vā bhuñjeyya vā pāṭidesanabbaṃ, tena bhikkhunā gārayhaṃ āvuso dhammaṃ āpajjiṃ asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ, taṃ desemīti. Bhikkhū paneva kulesu nimantitā bhuñjanti. Tatra ce bhikkhunī vosā samārūpā ṭhitā hoti, idha sūpaṃ detha, idha odanaṃ dethāti. Tehi bhikkhūhi sābhūnī apasādetabba, apasakka tāva bhikkhunī yāva bhikkhū bhuñjantīti. Ekassapi ce bhikkhuno napparibhāsāya taṃ bhikkhunīmapasādetuṃ, apasakka tāva bhikkhunī yāva bhikkhū bhuñjantīti pāṭidesanabbaṃ, tehi bhikkhūhi gārayhaṃ āvuso dhammaṃ āpajjimhā asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ, taṃ desemāti. Yāni kho pana tāni sekkhasammatāni kulāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu sekkhasammatesu kulesu pubbe animantito agilāno khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā sahatthā parivā khādeyya vā bhuñjeyya vā pāṭidesanabbaṃ, tena bhikkhunā gārayhaṃ āvuso dhammaṃ āpajjiṃ asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ, taṃ desemīti. Yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sāsaṅkasammatāni sappaṭibhayāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu senāsanesu araññato pubbe appaṭisaṃvidiyaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā ajjhārāme sahatthā parivā agilāno khādeyya vā bhuñjeyya vā pāṭidesanabbaṃ, tena bhikkhunā gārayhaṃ āvuso dhammaṃ āpajjiṃ asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ, taṃ desemīti. Uddiṭṭhā kho āyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pāṭidesanīyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto pañcasatati sekhiyā samādeshaṃ āgacchanti. Parimaṇḍalaṃ nivāsessāmīti sikkhākariyā. Parimaṇḍalaṃ pārupissāmīti sikkhākariyā. Supaṭicchanno antarakale gamissāmīti sikkhākariyā. Supaṭicchanno antarakale nisīdissāmīti sikkhākariyā. Susaṃvuto antarakale gamissāmīti sikkhākariyā. Susaṃvuto antarakale nisīdissāmīti sikkhākariyā. Okkhittacakkhu antarakale gamissāmīti sikkhākariyā. Okkhittacakkhu antarakale nisīdissāmīti sikkhākariyā. Na ukkhittakāya antarakale gamissāmīti sikkhākariyā. Na ukkhittakāya antarakale nisīdissāmīti sikkhākariyā. Na ujjhāgikāya antarakale gamissāmīti sikkhākariyā. Na ujjhāgikāya antarakale nisīdissāmīti sikkhākariyā. Appasaddo antarakale gamissāmīti sikkhākariyā. Appasaddo antarakale nisīdissāmīti sikkhākariyā. Na kāyappacālakaṃ antarakale gamissāmīti sikkhākariyā. Na kāyappacālakaṃ antarakale nisīdissāmīti sikkhākariyā. Na bāhuppacālakaṃ antarakale gamissāmīti sikkhākariyā. Na bāhuppacālakaṃ antarakale nisīdissāmīti sikkhākariyā. Na sīsappacālakaṃ antarakale gamissāmīti sikkhākariyā. Na sīsappacālakaṃ antarakale nisīdissāmīti sikkhākariyā. Na khambhakato antarakale gamissāmīti sikkhākariyā. Na khambhakato antarakale nisīdissāmīti sikkhākariyā. Na oguṇṭhito antarakale gamissāmīti sikkhākariyā. Na oguṇṭhito antarakale nisīdissāmīti sikkhākariyā. Na ukkuṭikāya antarakale gamissāmīti sikkhākariyā. Na pallatthikāya antarakale nisīdissāmīti sikkhākariyā. 26 sārūpā. Sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhākariyā. Pattasañcī piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhākariyā. Samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhākariyā. Samatittikaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhākariyā. Sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhākariyā. Pattasañcī piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhākariyā. Sapadānaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhākariyā. Samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhākariyā. Na thūpato omadditvā piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhākariyā. Na sūpaṃ vā byañjanaṃ vā odanena paṭicchādessāmi bhiyyokamyataṃ upādāyāti sikkhākariyā. Na sūpaṃ vā odanaṃ vā agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjissāmīti sikkhākariyā. Na ujjhānasañcī paresaṃ pattaṃ olokessāmīti sikkhākariyā. Nātimahantaṃ kabaḷaṃ karissāmīti sikkhākariyā. Parimaṇḍalaṃ āropaṃ karissāmīti sikkhākariyā. Na anāhaṭe kabaḷe mukhadvāraṃ vivarissāmīti sikkhākariyā. Na bhuñjamāno sabbaṃ hatthaṃ mukhe pakkhipissāmīti sikkhākariyā. Na sakabaḷena mukhena byāharissāmīti sikkhākariyā. Na piṇḍukkhepakaṃ bhuñjissāmīti sikkhākariyā. Na kabaḷāvacchedakaṃ bhuñjissāmīti sikkhākariyā. Na avagaṇḍakārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhākariyā. Na hatthanidhūnakaṃ bhuñjissāmīti sikkhākariyā. Na sitthāvakārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhākariyā. Na jivhānicchārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhākariyā. Na capucapukārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhākariyā. Na surusurukārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhākariyā. Na hatthanillekaṃ bhuñjissāmīti sikkhākariyā. Na pattanillekaṃ bhuñjissāmīti sikkhākariyā. Na oṭṭhanillekaṃ bhuñjissāmīti sikkhākariyā. Na sāmisena hatthena pānīyathālakaṃ padihessāmīti sikkhākariyā. Na sasitthakaṃ pattadhovanaṃ antarakale chaḍḍessāmīti sikkhākariyā. Samatiṃsa bhojanapāṭisaṃyuttā. Na chattapāṇissa agilāsa dhammaṃ desissāmīti sikkhākariyā. Na daṇḍapāṇissa agilāsa dhammaṃ desissāmīti sikkhākariyā. Na satthapāṇissa agilāsa dhammaṃ desissāmīti sikkhākariyā. Na āvudhapāṇissa agilāsa dhammaṃ desissāmīti sikkhākariyā. Na pādukāruḷhassa agilāsa dhammaṃ desissāmīti sikkhākariyā. Na upahanāruḷhassa agilāsa dhammaṃ desissāmīti sikkhākariyā. Na yānagatassa agilāsa dhammaṃ desissāmīti sikkhākariyā. Na sayanagatassa agilāsa dhammaṃ desissāmīti sikkhākariyā. Na pallatthikāya nisannassa agilāsa dhammaṃ desissāmīti sikkhākariyā. Na veṭhitasīsassa agilāsa dhammaṃ desissāmīti sikkhākariyā. Na oguṇṭhitasīsassa agilāsa dhammaṃ desissāmīti sikkhākariyā. Na chamāyaṃ nisīnno āsane nisinnassa agilāsa dhammaṃ desissāmīti sikkhākariyā. Na nīce āsane nisīdissa vā ucce āsane nisinnassa agilāsa dhammaṃ desissāmīti sikkhākariyā. Na ṭhito nisinnassa agilāsa dhammaṃ desissāmīti sikkhākariyā. Na pacchato gacchanto purato gacchantassa agilāsa dhammaṃ desissāmīti sikkhākariyā. Na ubbhasena gacchanto pacchasena gacchantassa agilāsa dhammaṃ desissāmīti sikkhākariyā. 16 dhammadesanāpāṭisaṃyuttā. Na ṭhito gilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā karissāmīti sikkhākariyā. Na harite gilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā kheḷaṃ vā karissāmīti sikkhākariyā. Na udake agilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā kheḷaṃ vā karissāmīti sikkhākariyā. Tayo pakiṇṇakā. Uddiṭṭhā kho āyasmanto pañcasatati sekhiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Se khiyāniṭṭhitā ime kho panāyasmanto sattādhikaraṇasamathā dhammadesanaṃ āgacchanti. Uppannuppannānaṃ adhikaraṇānaṃ samathāya vūpasamāya sammukhāvinayo dātabbo, sativinayo dātabbo, amūḷhavinayo dātabbo, paṭiññātakaraṇaṃ yebhuyyasikā, tassa pāpiyyasikāti na vadhārakoti. Uddiṭṭhā kho āyasmanto sattādhikaraṇasamathā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Sattādhikaraṇasamathā niṭṭhitā. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto nidānaṃ. Uddiṭṭhā cattāro pārājikā dhammā, uddiṭṭhā 13 saṅghānisesā dhammā, uddiṭṭhā dve aniyatā dhammā, uddiṭṭhā tiṃsa nissaggiya pācittiyā dhammā, uddiṭṭhā dvenavuti pācittiyā dhammā, uddiṭṭhā cattāro pāṭidesanīyā dhammā, uddiṭṭhā pañcasattati sekhiyā dhammā, uddiṭṭhā sattādhikaraṇasamathā dhammā. Etakantassa vato suttāgataṃ suttapariyāpannaṃ anvatthabhāsaṃ uddesaṃ āgacchati. Tattha sabbeheva samaggehi sammodamānehi avivadamānehi sikkhitabbanti. Bhikkhupātimokkhaṃ niṭṭhitaṃ.